Dwi'n mwyn Caerdydd yn wyth eto i weld pwy sy'n actually yn gwylio gem ar rygbi Cymru. Dwi'n yma gyda... Peredur. I wylio gem... De Africa. Dwi'n ac i. New Zealand. Ti'n chwarae rygbi? Dwi'n chwarae dipyn bach, ie. Pa safle? Touch. So dim actually rygbi? Nag di. Chi'n siarad Cymraeg? Wales, Cymru. Siarad Cymraeg? Chi'n siarad Cymraeg? Ti'n siarad cyfeiliad? Ti'n siarad cyfeiliad? Os ti'n siarad? Brilliant. Dwi yma gyda? Dwi yma hefo... partner fi. Denw di. Ti ar y chwarae rygbi? Na. Pam ym? Dwi'n rhi dew. Bobby Shmurdau, gêm gyntaf fe. Mi wedi cael tymor wych gyda Scarlets. Unrhyw beth i ddweud am tymor diwethaf Bobby Shmurdau? Scarlets, allai di enwi un ar ddeg o'r chweirwyr sy'n dechrau? Na. Llenwi un? Ale Jones. Yeah. Walking in the... E. Fa mae gêm rygbi'n para? Davy Jones, boi o Llanelli, ar y fainc am y tro cyntaf, wedi cael tymor gwych gyda Llanelli flwyddyn diwethaf, bydde'n dod â bach o dan i'r tîm? Bydd, definite, mae player ar ddarchwg. Siw'n mynd i siarad Cymraeg? Wyt ti'n siarad Cymraeg? Wyt ti'n gefnogwr brwd o Gymru? Dim rygbi, mwy pel o droed. So pam ti'n dod i wylio'r gêm? Dwi wedi dod i wylio'r gêm, dod i dre. Dod i dre. Yeah. Paint a hanner. Come on. Cyfaliad. Davy Jones, gêm gyntaf fe. Rydym yn chwarae ers, wel, Llanelli am flwyddyn nawr, cael gêm wych. Ti'n credu bod ni'n cael dylanwad da? Ie, yeah, gobeithio. Mae fe'n neis i gael rhywbeth a rhywun sy'n newydd ar y tîm. Alli di enwi cwpl o chreuwyr sy'n dechrau heddiw? Ti'n ddim betio? Na, dim i fod yn... Mae dad yn edrych, dim eisiau... Dwi yma gyda... Amy Roberts o... Llawer pychyn gyda gennych yn dofell y sylwig y goch. Nailed it. Yeah. Do you want an interview, a quick interview, just a few questions? Of course, I can't speak Welsh. I'm speaking English to you. So I'm here with... Neville. Neville from... New Zealand, mate. Where to in New Zealand? Where to in New Zealand? Tuggerah. So beth ti'n meddwl am John Jones ar y fainc, y boi o Llanelli, gêm gyntaf fe? Beth ti'n meddwl, ti'n meddwl bod ni'n dod o bach o dan i'r gêm? Mae di chwarae dda drwy'r season, so sy'n mi fel wnaeth o chwarae dda. Y crysedion. Crysedion. Pam bod nhw'n ddi? Sa'n siŵr, achos Black Ferns fe, yr logo nhw, sa'n siŵr, dim clywed o fi. I byd? Ar gyfer S4C. O, na. Chlwb yna broblem counterfeit enfawr am ty cynnau. O, oes. O, gobeithio. Wel, na, mae ty cynnau fi'n iawn gobeithio. Alla i just checio nhw, jyst ar y camera yn gyflym? Sa'n gwael ni marw fi. Sa'n nhw gyda fi ar y bryd? You here to watch the Wales match? Right. Are you kidding? Ti'n meddwl bod y tîm yn cael hwb o'r holl gefnogwyr pildroed sy'n dychwelyd ar ôl methiant y tîm pildroed? Bydden. Ti'n mynd i'r stadiwm wylio'r gêm? Tad. Faint o tocyn? 75 pint. Chi'n clywed am y cues? Mae'n chi aros awr i fy mewn? Oes, da ni am mynd mewn ond just. Cavity search? Ie, argwydd. Ie. Diolch yn fawr iawn. Mae'n amlwg bod cefnogwyr Cymru yn gwybod stwff nhw. Dwi'n eddio gael mewn. Dwi'n ddim yn gael fi mewn achos gen i'n blazer na brogues. Dwi'n mynd adre i watch o'r ffyty. Dwi'r boi yma ddim yn bodoli. Diolch yn fawr iawn. Da iawn. Mwy ffogl ti?